Rud is fear faoin sport. Is féling caiile céile. Yeah, agus déon pásáil agus fáig try. Tá sé anscríú. Well, tá cead go stop an léirid san cúil, agus is máilm déana sin. Tháinig siad an éon fata a bheith againn. Céim fata ar bhailí. Tá leirid an bhí amsa tá cuineán, tá cutám, tá bé as capel. Probably Mother eile. Mother eile? As na hena bhí ar fád ar dám? Madrí leog? A million kittens. Sin go leor, cecha é dúireamh tú ara go méid sin? Glár ham. Bhíonn tú sprí le crám? Yeah, bhíon. Céad bhíonn tú sprí sa crám? Ag drapa arbh. Ag drapa orthu? Yeah. Bhú tú go mbeidh drapa? Yeah. Cé tá go mbeidh drapa? Tá mé. Cén duine is fear ag drapa? Tá mé go. Ar na mé é. Mini tú né? Gabhar. Cé tá ní fear ag drapa? Misa. Misha. Na misa. Misha. Misa. Misha. Misa. Misha. Misa. Misha. Misa. Misha. Misa. Bhfuil mis go mbeidh drapa? No. No. Bhí mé beagach stuck in san gran. Ag fan is.